Yasqani urura kawsaraqpayxarakakiri phaxsita munata jilata kullakanaka, kunjakisa wasitata arunt'asxapxañäni suma q'altapana, suma qhantatipana, suma willjtapana, yaqhanakampiw utji jilat kullakanaka, taqpacha munasiña chuymampi arunt'asipxañäni TV Perú ukampirusa, Nacional FM uka taypinakata. Kullaka Zaira, jupas wali k'uchiw purt'aniraki jichha qhantatina, kunjakisa kullaka. Suma qhantatipana jilata Walter, imaynallan, allillanchu paqarikunki turachay? Allillami, allillami, qhatipanay. Nuqapis, nuqapis turachay, sapa p'unchaw jinaña kallpachasqa qankunapaq, turaykuna, ñañaykuna, tukuy kallpawan, kusikuywan rijch'aykamuyku, illarimuyku kunan p'unchawqa TV Perú sutimpi pacha jinaspapis Radio Nacional sutimpiwan qankunaqa jatun napaykuyta chaskirikuychis, ajinallataq redes sociales chiqampi qatikuqkunapis paykunapis turay watukamullankutaq kay redes sociales chawpimanta. Ukhamaskapuni munata marka masinaka, coronavirus yanqha usutxa jark'aqaysipkakiñäni jilat kullakanaka, aynacht'ayapxañäni, atipxapxañäni, takjapxañäni jilat kullakanaka, muxt'apxañäni, ukatxa atipxapxañäni, ukaw askïkarakini. Janich ukhamäki kullaka. Riki, riki, turachay, amapuni, amapuni, turay, mana kasukuqqa kasunchu, ñañay, chayqa coronavirus unquy aswanta mirarisha. Uyarikusunchis, kasukuq kasunchis, chayqa nigriyuq jamut'aq runa jina kakunchis, jinaqa nuqanchispis kasukunanchis kamachikuykunata. Chayta nispa turachay, qanraq qallarikuy, chaymanta ya nuqa kutiykamusaq. Ukham sasinxa munata marka masinaka, jiwasanaka yatiyäwimpi sarapxañäni. Munata marka masinaka, yatiyäwinakampi qallantapxañäni. Jurado Nacional de Elecciones uka taypinxa Jorge Salas Arenas jupawa p'iqt'araki. Jupana uñjawipampiwa wasitatwa akiri payiri chhijllawitxa jaquwinakxa jakhupxarakïna. 10 expedientes sata ukhama kipka laphinakaw utjarakïna. Fuerza Popular uka kipkaraki, Perú Libre jupanakana arxatirinakapawa arsupxarakïna. Kunjamapunis akiri yatiyäwixa yatxatapxañäni. Actas observadas uñakipatanakasti jichha payir chhijllawinsti utjarakiwa Cajabamba, khaysa Cajamarca chiqana. Perú Libre uka taypin arxatiripa Augusto Vázquez jupasti qhanañcharakiwa kawkiri actas de sufragio ukanakati uñakipatäkana uka tuqitxa, kunjamat ukansti 54 ch'usa chhijllatanakaw utjarakitayna, uka tuqitsti mayipxarakitaynawa, uka actanakasti janis apnaqatäkaspxa ukhama. Que anular. 198 markachirinakan chhijllawinakapaw jitaqayañ munapxarakitaynax. Kunjamatix khitinakatix chhijllirinakar katuqapki ukanakas jan khus irnaqapkaspa ukhama mayipxarakitaynax. Jan ukatsti janiw ukhamanakax utjkarakit. Ukhamanakampis tayka kamichirus jan yäqapkaspa ukhamarakiw. Ukañkamasti Virgilio Hurtado Fuerza Popular uka taypit arxatiristi sarakiwa, Chiclayo chiqana mä chhijllañ utansti mä actaw jitaqayasix sasina, kunjamati 49 actas ukhanakawa jan apnaqapkarakispänti, ukat ukanakasti qhipa tuqirusti janis khusa chhijllatäkaspa ukhamaw uñjatapxaraki. Han colocado. Uchapxarakitayna 49 cédulas chhijllañ laphinak uñjatatanakaru, ukhamanakampi chikt'ayapxarakitaynax, ukanakasti janiw khusäkarakit. Taqpacha actas observadas uñakipatanakasti q'alaw aruskipatäxarakïna, ukhamas jaqutäxarakïna uñjañäna. Ukatsti Jurado Nacional de Elecciones uka taypitsti, pusi mayiwinakatsti Perú Libre uka taypitsti janiw katuqapkarakïnti, ukatsti payaw jan katuqapkarakïnti Fuerza Popular uka taypitxa, ukatsti uka kikpa aruskipawinsti Pedro Castillo jupanakarusti paya kutiwa katuqapxaraki, uka kikparaki fujimorismo jupanakarusti mayakiw katuqapxaraki, ukatsti yaqha suxta mayiwinakatsti Fuerza Popular uka taypitsti janiwa uñjatañ munapxarakiti. Qhanañchañas wakisirakiwa, kawkiri actas observadas sata uñakipataki ukanakasti, jan chiqap jaktapitanakatwa uñakipataraki, qillqatanakasa jan khus uñjasitapatha, uka kikparaki miembros de mesa ukanakasa jan rijuntapxatanakapatha, ukhamatha jichha payir chhijllawina jaktapitanaka q'alpacha yatiñatakisti suyañarakïtanwa, actas observadas sata uñakipatanaka, uka kikparaki chhijllat uñakipatanaka askichapxañapataki, ukanakasti Jurado Nacional de Elecciones uka taypitwa kamsanipxarakinisa. José Naupari jupasti chhijllawinakata aski yatxatatawa. Fuerza Popular taypitxa kunjamti wasitata jaquwinaka jakhupxañapatakixa mayt'asipxixa kamachinakaxa ukhamarjamaxa janiwa uñtayatäkiti sasinwa sarakïna. ONPE uka taypitxa janiwa sasinwa sapxaspaxa, kunjamati pachasa janiwa utjkarakiti, uka kipkaraki yänakasa janiwa utjkarakiti sasinsa qhanañcharakïnawa. De votos, Fuerza Popular taypitsti mayipxarakïna. Jichhasti auditoría informática ukanakampiw ukxarusti jitxatkarakitayna. Ukhamat actas electorales, aka payïri chhijllawitsti uñanuqaskañapatakisa. Digamos, ley orgánica de elecciones no prevé. Chhijllawinakan kamachipast janiw auditoría uk utjañapatakix qhanañchatäkarakit, kunatix Fuerza Popular jupanakax mayipkix ukanakax, kunas q'alpachas mayipkasp ukhamarakiw jupanakax mayipxix. José Ñawpari chhijllawi tuqit yatxatatasti qhanañcht'asiniskarakïnwa. Kunapachanti markachirinakasti uñanuqawi tuqit mayipkarakispa, ukan kunjamäkaspas uka tuqits qhanañchankarakïnwa. Mayax qullqirakispaw, yaqha tuqits qawqhapachats ukax lurapxanix ukarakispaw. Kunjamati auditoría ukast sinti irxatatarakiw, ukakikparak chhijllawinakatakis qullqix iraqatäxarakïnwa. Janiw jupanakax amtapkarakpachanti auditoría ukaw utjanix sasax. Ukhamkikparakiw yatiyasinkarakïnwa ONPE taypit yatiyapxañapax sasina. Recursonak tuqits ukhamkikparak auditorian pachanakapatsa. Kunjamäkataynti 6 urunakan junio phaxsina. Ukhamkikparakiw yaqha tuqitsti qhanañchasinkarakïnwa mä machaq software ukaw jaqhatañakaspa sasina. Mä auditoría uk utjañapatakist software ukaw utjañaparakix, ukhamanakast janiw nayra pachanakanx mayiskarakiriti. Ukats jichha chhijllawins kunas q'ala jaktapitäxarakiw. Qhanañchankarakïnwa ONPE taypitix auditoriasti iyawsatäkarakispa. Ukhamas proceso de digitalización taypinti mayjt'äwinakas utjkarakispa. Ukapachan legitimidad tuqit sistema electoral taypita uñanuqañakaspaw sasina. Aníbal Torres jupaxa Perú Libre taypirwa yanapt'asiraki. Kipka chhijllawxa aynacht'ayañwa munapxi, ch'usaruw kutiyañ munapxi, ukaxa janiwa jawch'asa khusäkiti sasinwa sarakïna. Perú Libre uta chiqaruwa purt'apxarakïna, uksa chiqaruxa Verónica Mendoza jupasa purt'arakïnawa, nayraxa Vicuñatakix wakicht'asiwarakiwa. Ukanxa jaqhatasirakïnawa José Luna Morales, Podemos Perú taypitarakiwa, kunjamasa yatxatasipkakiñäni. Janiw janix walïkit sax chhijllawix uñtatäkaspat sasinwa yatiyasinkarakïna. Kawkhanti Perú Libre taypit mathawipkarakitayna ukat uka chiqarus purt'karakitayna asesor legal uka partido taypita. Aníbal Torres arxatankarakïnwa fujimorismo taypit jithiyañak munapxi sasina. Ukat yaqha tuqitsti Pedro Castillo atipirjamasti yatiyatäxañapaw sasinwa qhanañchkarakïna. Ukhamas Mario Vargas Llosa qillqirits arxatankarakïnwa. Eso es incuestionable. Si quieren cuestionarlo, Janiw kunas jiskt'añjamäkarakit, khitinakatix chhijllawinak jitaqayañatak mayipki ukanakatakix. Kunjamat yatipxaraktan, jupanakast janiw chiqaparux mayipkarakit. Ukhamat q'alaw jupanakax jalaqapxarakix. Ukat jichhast ukanak qhansuyañas munasipkakiw. Kunas kamachtam Vargas Llosa, khitirus yanaptax? Jichhax amuyastati, janiw democratjamäkaraktati, kuna khusa sarnaqäwinakamas q'alaw jaqurpayaraktax. Ukhamat lunthatanakaruw jichhax yanapxaraktax. Uka chiqarusti Verónica Mendoza purt'askarakitaynwa. Ukat qhanañchaniskarakïnwa kunjamati janiw walkit sasins aka chhijllawi tuqitsti mayipkarakïna ukanak tuqita. Ukhamkikparakiw yaqhip irnaqirinakasti isk'achatas uñjasipxarakitayna. Ukat ukanakats lup'inuqkarakïna. No tiene ningún asidero legal e incluso Ukanakasti chiqaparjamax janiw uñjañasti munaskirjamäkarakiti. Ukat ukanakampi jithiyañak 28 urunakam julio phaxsitsti jithiyañakiw munatarakpachaxa. Ukhamat jan atipiristi yatiykañatakisa. Ukhamas yaqha tuqitsti irnaqirinakas janiw ñanqhachaskarakispati JN taypit ukhamas ONPE. Kunjamati uka taypitsti irnaqapkarak phuqhäwinakapampi. Ukchinkamasti Partido Podemos Perú taypita José Luna Morales, Pedro Castillompis aruskipkarakitayna. Ukat amtanakas p'iqinchäwi taypitakis uñt'ayaskarakitayna. Qhanañcht'ankarakïnwa Perú Libre taypit jawsayapxarakitayna, ukat chikt'karakitayna. También le he entregado el día de hoy. Jichhüru nanakax churapxaraktx plan de gobierno irnaqañ laphix. Ukanakast luratarakiw, kuna jan walt'äwinakat utjki ukanak askichañataki. Ukhamanakampist kikpakiw amuyapxaraktx. Luna Morales arxataskarakïnwa panipach p'iqt'iriñ munirinakaw kankañanipxarakixa. Ukat jupanakasti chhijllawit p'iqt'äwi utanakarusti kuns mayipxaspaw sasina. Ukhamas yaqha tuqitsti qhanañchaniskarakïnwa kunjamati pachasti niyakiw pist'xarakispa. Ukat jank'aw atipiristi yatiyatäxañapax sasina. Urata marka masinaka, yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni. Pedro Castillo Perú Libre taypita sariristi, jupaxa kipka Álvaro Paz de la Barra, Molina marka irpiripampi, Augusto Cáceres, San Isidro marka irpiripampi, Luis Molina, Miraflores marka irpiripampiwa jakicht'arakitayna. Castillo Terrones jupasti yatiyaña utanakaruxa janiwa arskänatixa. Ukatxa Twitter uka taypiruwa qillqantarakitaynaxa. Jupanakampisti markachirinaka k'umara jakasipxañapatakiwa aruskipatäna sasina. Ukchachkamaxa Luis Molina, Miraflores marka irpiripawa juk'ampxa qhanañcht'anirakïna. Coronavirus yanqha usu aynacht'ayañatakiwa aruskipawatäna sasinwa jupaxa yatiyanirakïna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. José Elixe jupaxa ministro del Interior p'iqt'irirakiwa. Policía Nacional jaqinakampiwa irnaqataskixa markachirinakaru, jan ukaxa markachirinaka chijiru jan puripxañapataki, uruxtäwinakana jucha jakiwinakana jan ansasa uruxtäwinakana kipka jucha jakiwinaka jan utjañapataki sasinwa sarakïna. Uka kipkarakiwa chapa tu cambiar sata uka taypita, khitinakapurisa markachirinakaruxa jasq'arayapxixa ukasa yatxatataskiwa sasinsa sarakïnapï. Nakaruski chaqhipa urunakansti partidonak taypits mistapxarakïna. Ministro del Interior José Elixe qhanañchankarakïna. Kunjamati uñjirinakasti jitxatayaskarakitayna. Jan jan khust'äwinakasti jan utjkañapatakisa. Ukat actas impugnadas ukanakasti uñanqaskarakitayna. La Policía Nacional está presente para Policianakast ukankasipkarakiw markachirinakar uñjañataki. Ukhamat uka chiqan kuna janaskinakas utjañapataki. Anchhitax ch'amapachan jaqhatasiraktanax. Ukhamanakat jupan irnaqäwinakapat phuqasipkarakix. Llika taypits khitinakati chhijlläwi taypin irnaqapkaraki. Ukat jupanakatakis ñanqhachäwinak sartayapxarakitayna. Ukat qhanañchkarakïnwa policianakas uñjapxarakitayna inampi irnaqapxarakitayna. Ukham kikparakiw arxataniskarakïnwa kunjamati inteligencia taypits irnaqasipkarakitayna. Mä amtaw sartayaskarakitayna. Chapa tu cambiar uka taypitaki. Ayer ya ha intervenido el Ministerio. Masürust Ministerio Público uka taypit katuntañast qallantxarakiw, ukhamat jichhax yatxatapxarakiniw, ukat kunanakaxay uka chiqan jikipxarakchinix, khitixay ukham janaskinakax luraskarakchix, janiw ukhamanakax utjañapäkarakiti, kunjämatix janaskinakaw sasipxarakitaynax, ukanakast uñjasipkaraktan redes sociales uka taypit. Ukhamanak qhanañchankarakïnwa ukhamas katuqapxarakitayna. Isinakas policianakatak ukasti MIPES taypitwa ch'amanchaskarakitayna. Ukhamanakasti phuqt'askarakitayn producción ministeriompiw amtataskarakitayna. No podemos dejar de mostrar. Janiw qhipartaskarakiti, irnaqt'ataskarakiw kunjamatix policianak mayakisti janiw uñanuqaskarakitixa. Akham ch'amanchäwinakampisti 1500 MIPES taypitwa sartapxarakinixa. Kunjamati ch'ukupxarakïn, zapatunakas luratäkarakïna. Ukhamas yaqhirinakampiw aka markpachansti uka taypit ch'amanchaskarakixa. Lup'inuqaskarakitaynwa reactivación económica ukamp sartaskañapatakisa. Ukhamat micro ukats pequeñas empresas ukanakasti ch'amanchasipxañapataki. Amuyt'askarakitaynwa waranq irnaqäwinakasa. Jaqinakatakis uñstarakiñapataki. Jucha t'aqaña uta taypitxa janiwa sasinwa sapxarakitayna. Kunjamati munata jilata kullakanaka, Guillermo Bermejo jupaxa Perú Libre taypita machaqi kamachi chhijnuqiriwa. Perú suyusatxa janiwa mistuñapäkiti sasinwa mayt'apxarakitayna. Terrorista jaqinakaruwa yanapt'asapäna sasinsa juchañchxañchxa munapxarakiwa. Kunjamati Bermejo Rojas, payiri jucha t'aqäwinxa, janiwa nayaxa Sendero Luminoso terrorista jaqinakaruxa yanapt'awktixa VRAEM chiqanxa, sasinwa sarakïna. Ukatxa, kipka sapxañäni, nayaxa walja kutinakawa uksa chiqaruxa purt'awaraktxa. Kipka pampa chiqan utjasir markachirinakampiwa jakist'irixasarawtxa. Kipka coca laphinaka achuyirinakampiса jakist'iritwa, sasinwa jupaxa yatiyarakïna. Guillermo Bermejo jupaxa, janiwa naya kuna pachansa, camarada Che, uka yanqha sutinirikti, sasinsa qhanañcht'arakïnawa. Ayacucho chiqaru jichhaxa purt'apxañäni, Corte Superior de Justicia sata uka taypitpachxa janiwa sasinwa sapxarakitayna. Habeas corpus sata ukwa luqarakitayna, kipka Vladimir Cerrón, nayra Junín sullka suyu chiqata irpiripampi uka kipkaraki yaqha 17 ex funcionario sata irnaqirinakampiwa. Los Dinámicos del Centro sata, jupanakana yanakapa jan thaqsuñatakiwa ukxa luqapxarakitayna, sasinwa aka yatiyäwixa qhanañcht'aniraki. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni jilat kullakanaka, Óscar Ugarte, k'umar jakañataki ministro p'iqt'iristi, kipka unxtawinakanwa jank'akiwa yanqha usuxa aqantarakispa sasinwa saraki. Uka kipkarakiwa Delta mayjt'ata coronavirus usuxa jilat kullakanaka, Perú suyu Walja sullkasüjitanakanwa aynacha chiqawjitanwa jaqhatasirakispa. Jutiri urunakanxa juk'ampi yatxatataskaniwa sasinsa sarakipï, kunjamapunisa akiri yatiyäwixa yatxatasipkakiñäni. Aka markansti vacunasiñax inampiw sarantkarakïn, ukat yaqha tuqitsti kimsa kutim pusux thuqtaskakispaw sasinsa llaqhatapxarakïnwa. Jichha qhipa urunakasti Perú Libre taypita ukhamas Fuerza Popular taypita. Aka ñanqha urunakan maychaskasins phuqtapxarakitayna. Kunapachatix unxtawinakax utjki, ukhamas jan k'umarañ tuq amtawinak yäqktan ukapachansti, walja usuntatanakaw utjarakixa, ukat jichhax suyapxarakta jan utjañapataki, jan ukasti kimsayur usukutxatanïtapaw utjarakispaxa. Yaqha tuqit jupanakarux jawst'ayasipkaraktu, jan mathapisipxant sasina, p'iqt'irinakarus jan ukanakax lurapxant sasin sapxaraktu, jan ukats janiw jupanakax yäqaspkiti, ukakikparaki, markachirinakas janiw ist'asipkarakiti. Delta usu mayjt'äwit k'umar jakäwi taypit p'iqt'iri Óscar Ugarte arxataniskarakïnwa. Yaqhip sullka suyunakan kunjamatiw usutanakas jitxatkarakitayna ukat ukanak tuqits uñanaqapxarakitayna. Ukhamkikparakiw yaqha tuqit yatiyasiniskarakïnwa. Kunapachanti vacunanaksti pä kutuchapxarakitayna jukhaw askïkarakitayna. Markachirinakax waljaniw sartapxarakix, ukhamas jisk'a markanakansa ukhamkikparakiw sartapxix, Moquegua, Tacna, Puno, ukakikparakix Cusco sullka suyunakan jichhax uñakipapxaraktx. Kunjamati qullasuyupachansti, aski uñakipatäskarakiw, ukhamat jutir urunakan yatisxarakinix, kawkhanakan sinti usuntataw utjix ukanakax. Yaqha tuqitsti qhanañcht'ankarakïnwa mä waranqa waranqa vacuna, ukatsti mä waranqat chikatapampi. Jukhaw Pfizer taypitsti uñanuqatäkarakitayna. Julio phaxsitaki qullanakasti purinkañapatakisa. Yaqha tuqit arxataniskarakïnwa kunjamati lup'ipkarakitayna. Uñanuqatäkarakitaynwa samaqiñanaka. Jaqhataskañapatakisa p'iqinchäwi taypita. Es una inversión muy grande la que se viene. Samañanakatakist walja qullqiw iraqasipkaraktx, ukat jichhasti qawqha usutanakat utjki ukanakatakist utjaskarakiw, janiw pist'arakit nayrjamax, anchhitax phuqataskarakiw, jan ukatsti walja usuntatanak utjan ukhasti pist'askarakisphaw. Lo que esperamos es mantener, pero Qhanañcht'ankarakïn ukhamas Instituto Nacional de Salud del Niño taypit p'iqt'irimpi, San Borja markan Zulema Tomás jupampis chikt'karakitayna. Uka chiqansti ruta VIP inuqapxarakitayna. Ukhamkikparakiw Sala Especial Día Mundial del Donante de Sangre ukats uñanuqatäkarakitayna. Paypach p'iqt'irinakaw markachirinakarustik jawsayapxarakïna, ukham uñanuqäwinakarusti maychasipxañapatakisa. Ukhamkikparakiwa 640.000 donaciones ukhaw munaskarakitayna marpachataki. Llamapt'kañatakis ukhamat k'umar jakäwi jaqhatapxañapatakisa. Ukchhikamaxa gobierno p'iqinchäwi taypitxa kipka phisqa waranqas waranqapa 374.000 ukhama vacuna qullanakawa markachirinakaruxa akiri suyusanxa ucht'ataxa sasinwa yatiyaripxaraki. Uka kipkarakiwa kipka sullkasüjitanakaruxa Canon sata uka taypitsa apt'ayatarakiw kunayman khusanakaw sasinsa yatiyaripxarakiwa. Vacunañanakampisti askiw irnaqasipkaraki, ukhama ministra de Defensa jupast qhanañchaniraki. Estamos aplicando más de 100.000. Uñjaskarakiw 100.000tsti jilaninakaruwa. Mayri semananakan waljaniruw vacunasti uchaskarakïna. Niya pä kutjamaw waljanirusti uchatäkarakïna. Puriskarakïnwa 177.000. Jukhanakaw mayurunsti uñjaskarakïna. Anchitkamasti 5000 waranqapa 371.000 vacunanakaw vacunapxarakitayna aka suypachana. Jan ukatsti ukhamanakatsti janiw sayt'añäkarakiti. Kunjamati Fuerzas Armadas Aeronaves ukanakasti askiwa ch'amanchasipkaraki, ukhamatxa aka ñanqha usuru sayt'ayañataki. Mä nayraqatan 154 concentradores de oxígeno ukaw Tarapoto markarusti apaskarakïna. Ukhamkikparakiw órganos ukanakasti Piura markarus purintayaskarakïnwa. Ukhamaw aka ñanqha urunakansti uñjaskarakïna. Ñanqha uspachana usur sayt'ayañatakisti, irnaqañ tuq ministro Javier Palacios jupasti yatiyanirakiwa, qawqha qullqisa sullka suyunakarux churapxäna uka tuqitha, khaysa Canon Minero uka tuqitha. Se transfirieron más de 700. Qullqis churatarakiw 737.000 waranqap regalías mineras uka tuqit, ukhamanakampist 914.000 waranqap soles ukha qullqirakisphaw. Yatichaw yatiqaw tuqitsti qhanañchanipxarakiwa, nayraqatasti recarga de planes de telefonía ukanakaw lurapxarakitayna, 275.000 jila yatichirinakataki. Ukhamaнаkampisti yanapasipkarakiwa, yatichirinaka khuspach yanapapxañapataki yatiqirinakaru. Arequipa sullka suyu chiqaru jichhaxa purt'apxañäni. San Agustín Universidad Nacional Jach'a Yatiña Uta taypitxa k'umar jakañataki p'iqt'äwi taypiruxa Laboratorio de Biología Molecular uk apnaqapxmaña kipka COVID-19 usuta yatxatañatakixa sasinwa sapxaraki. Ukchikamaxa Tacna sullka suyu chiqawkitanxa kipka 51,000 jila ukhama chuymani jaqi masinakasaruwa coronavirus usutakixa vacuna qullanakxa p'itantuqapxarakitayna. Uka irnaqäwinakampisti thaqhapxarakiwa ñanqha usuru k'ataki katjañataki, ukhamatxa akiri virus usuru sayt'ayañataki. Arequipa markana Universidad Nacional San Agustín Jach'a Yatiqañ Uta taypina Laboratorio de Biología Molecular ukansti uchatäxarakiwa k'umarañ tuqi ministerio uka taypitxa COVID-19 ñanqha usuru uka chiqana uñjatapxañapataki. Uka jach'a utan p'iqt'aripa Roel Sánchez jupasti qhanañchanirakiwa, ukham irnaqäwinakampisti ñanqha us mayjt'atanakarusti k'atakiw katjasispax sasina. Contamos con. Chaqllanakas utjarakiw, ukhamas aka chiqan utanakas utjarakiw, irnaqirinakas utjaskarakiw, ukhamat aka chiqan uñakipasxarakispax mayjt'at kasta usunakarux. Ukatst kunanakas munapxaraktx, nayraqatast Instituto Nacional de Salud uka taypit iyawsapxarakiñapax, ukhamat MINSA jan ukax k'umarañ tuqi aka sullka suyut, kuna yänakat munask, reactivo SAT ukanak churapxañanakapataki. Ukxarusti UNSA taypitsti sanipxarakiwa k'umarañ tuqi irnaqirinakasti mä red de vigilancia genómica ukanakaw inuqañapapxix sasa, ukhamatxa Jach'a Yatiqañ Utanakamp yanapisiwsina coronavirus usutxa kasta us mayjt'atanakaru k'ataki katjañataki. Ukham wakichäwinakampisti sayt'ayapxarakispawa jan jiwatanaka juk'amp utjañapataki, uka kikparaki markachirinakasa jan jilampi usuntapxañapataki, kunjamati variante India ukampisti walja jaqinakawa uka markansti jiwapxaraki. Ukañkamasti Tacna markansti 51,000 jilïr jaqinakawa COVID-19 ñanqha usutaki nayraqat vacunanakasti katuqapxarakitayna. K'umarañ tuqi irnaqirinakasti markachirinakaru jawsasipkakiwa, ukhamatxa vacunasiñanakapampi phuqachapxañapataki. Uka chiqana p'iqt'irinakasti yatiyanipxarakiwa, payïri chhijlläwi katuqañanakatakisti, 60 maranitha uka kikparaki 70 maraninakatsti waljaniw jan makhatanipxit sasina. Ukham utjatanakapatsti jichhasti 15 urutha, 18 uru junio phaxskamasti vacunasipkakiniwa. Arequipa sullka suyukt'asipkakiñäni, kipka Arequipa uka kipkaraki Caravelí provincia chiqawjitanakasti munat jilat kullakanaka, akürunakanxa riesgo extremo sata uka taypiruwa mantantapxaraki. Kunjamati coronavirus usumpi piyantiyasirinaka, uka kipkaraki aka yanqha usumpi jiwirinakaxa juk'ampi jitxataskakiwa. Coronavirus juk'ampi jan aqantañapatakiw akanakxa khuspacha lurt'apxaraki, masürutwa ukaxa sartuyatäxarakixa. Ukatwa munat jilat kullakanaka, qhatuwjitanakanxa aljasirinakasa, alasirinakasa, kipka yanqha usuta jark'aqasiñataki amtäwinakxa khuswa phuqhayapxarakiñapa. Jilxa Andrés Avelino Cáceres qhatuwjitana. Uka chiqawjitanwa alluxaripuniwa alasirinakasa, aljasirinakasa jaqhatasipxaraki. Miguel Palacios jupaxa Colegio Médico taypinwa p'iqt'araki, kipka Delta mayjt'ata coronavirus usuxa patakatxa 50-mpiruw juk'ampi jank'akiwa piyantiyasispaxa, jan ukaxa piyantasispaxa, jilxa 18 maranita sullkirinakaruwa sasinwa yatiyaniraki. Ukatwa mayniri qulliri masinakapampixa, Arequipa sullka suyu chiqawjitana wakist'apxañäni aka yanqha usuru aynacht'ayañatakixa, uka kipkaraki Lima markaru jan purintaniñapatakisa wakist'apxarakiñäni, ukhamata kimsa kuti jall ukhamana aka yanqha usuxa wasitata jan aqtuñapatakixa sasinwa jupaxa amuyt'araki. Uka kipkarakiwa gobierno p'iqinchäwiruxa jank'aki vacuna qullanakxa markachirinakaruxa p'itantuqayasipkakpana ukawa askïkarakini. Akürunakanxa mask'am jithiqt'ataw, ukatxa wasitatwa thuqtuspaxa jilxa Perú suyu aynachawjitanwa, ukatakixa wakichasiñasawa sasinsa qhanañcht'arakipï. Munata marka masinaka, jichhaxa Francia suyuru purt'apxañäni, policía jaqinakaxa walja markachirinakaruwa chhuktuyapxarakitayna. Uka chiqanxa waynanakas tawaqunakasa alluxaripiw chikanchasipxataynaxa, kunjamati janiwa kipka yanqha usutxa khusxa jark'aqasipkataynatixa. Akiri kipka Reino Unido uksa chiqarus jichhaxa purt'apxarakiñäni. Uksa chiqanxa yanqha usuta jark'aqasiñatak amtäwinakampi jan phuqhayxapxañäniti sasinwa sasipkarakïna. Jichhaxa juk'ampi aka usu wasitata jan aqtuñapatakixa, ukaxa janiwa ukhamäxaniti, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Sapa mayni sarunakapampiw ukhamwa Francia suyun tukuwayi policiax mä phunchhawi centro París chiqan katjänaxa, waljanisa wayn tawaqunakax janiw jaya jayas yäqapkänati, janirakiw warwiksa chiqpacha uchkatasipkänati, kimsa kuti ñanqha usu kutxatawitsanipuniw yäqapkänati. Agentenakaxa alisnukapxänaw, mas tuqitxa gobiernoxa machaq amtatanaka k'ataki kasta kasta ñanqha usu katjañataki uñt'apxiwa, jichhax PCR sata jaqipïkatasitanakapata uñt'apxaniwa. Reino Unidoxa mä phaxsimpisa jichha 21 saraq urutaki junio phaxsit amtatanaka aptañäna apatatapxiwa, amtawixa gobierno Delta kasta kasta ñanqha usu aqantatapata katuqänawa, kunatixa 7000 jilmarakachirinakaw pïkatatapxi, amtawixa wakuna qullampi p'itantatat marakachirinakaxa janira llawiratata, anchitkamaxa 79% marakachirinak mayir dosis katuqapxiwa. Alemania suyux marakachirinak jan warwiju apkatasiñat k'achat aptaskiw, ukchankamaxa waranqatsa ñanqha usumpi pïkatatanakaxa jichha kutipuniw pisiptixa wakunawixa k'ataki sarataskakiwa, llamay chika phaxsit amtatanaka aptxapxiwa, manq'a aljañ utanak, machañ utanakas aljañanakas wasitat jist'arxapxarakiw, kunatix walja phaxsinakaw jist'antatänawa. Murata marka masinaka, akürunakanxa ñanqha usuxa juk'ampi wali ch'amampiw aqantañxa munaraki, ukatxa Ancash sullka suyu chiqanxa COVID-19 usuxa jithiqt'aspas ukhamjamawa, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Jawsumpi pïkatatanaka ukhamas jakawinak tukt'atanakaxa kunayman qullañ utanakan Ancash sullka suyuta mara t'aqa phaxsin pisiptiwa, ukhamwa Dirección Regional de Salud taypita yatxatt'ayanipxi. Jichha qhipa payïr semananakanxa áreas de emergencia ukhamasa consulta de hospitales referenciales sata ñanqha usumpi pïkatatanakaxa niya 25%-ru pisiptiw sasin yatxatt'ayanipxi. Llamay phaxsikamaxa jakawinak tukt'atanakaxa niya 40 jaqinakaw jiwapxäna, jichhaxa phisqata 80-rukiwa ukhamaw sasin qhanañcht'anipxi, jilpachaxa qasawa phaxsina sintirupuniw purïna, ukhamas 40 jakawinak tukt'atanakaru sapürun purt'äna. UCI ukhamasa intermedia sikiñanakaxa sinti usuntat utanakapana qullasitanakapat purinirinakampi phuqaratawa, ukham ñanqha usumpi pïkatatanaka pisiptañatakix qullirinakaxa jukpach marakachirinakar jan awkinakan urupan tantachasipkañänit, ukhamsa janiw ñanqha usumpi pïkatasiñatakisa sasin mayt'ani. Pä maranakaxiwa, ukapachatpachwa jichhaxa q'iswachaka chakwa wali khuswawa, sumpachwa askist'apxaraki, wasitatwa lurt'apxaraki. Inka pacharakatpacha jilata kullakanaka, akiri chakapuniw jilat kullakanaka suma warkuntata lurt'ataxa, 2018, jan ukaxa 2013 maratwa Patrimonio Cultural Inmaterial de la Humanidad ukhamaru yaqt'ataxarakiwa UNESCO chiqatpacha, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Kimsa urunakan markachirinakaxa pusi ayllunakata qhiwi distrito Tacanas provinciata Cusco sullka suyuta qhiswa chaka, chaka ujita k'ansusin machaqpach ucht'apxiwa. Mimar sinti ñanqha usuta aqantatapat janiw machaqpach k'ansupkänati, ukatwa jichha achuq phaxsinwa jalaqtawayi. Jiwasana saranaqawisampi ukham k'ansu ch'amt'asipkakïnaw Apurimac jawiran ucht'asina niya 3700 metros sobre el nivel del mar ukana. Gobierno regional taypita mä centro de interpretación wakit'ayapxi ukhama juk'ampisa patrimonio ch'amt'asiskakiñapataki ukhamasa qullqisa irxatt'asiskakiñapataki. Ukhama qhiswa chaka jawir wasitat markat markat jaqinakaru katuqxarakiniwa. Kusaw uka yatiyäwix munata marka masinaka, ukhanakänawa yatiyäwinakaxa aymara arusata, jichhaxa qhichwa aruta yatiyäwinakaru katuqt'apxañäni kullaka Zaira Choque, jupaxa wasitatwa wakichasinxaraki, ukhamaxa nuqanchis wakichäwimpi sarantapxañäni.